Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Vyo mwancho moriye butasene Ndizi TV na chinga kichindingo kwarigani ibyo morobiro bomo kungostengo ase wiki ya lero mwancho moriye nago tari wika ase moya south mugirango ase chisemo chichata baka kabisa ase ndo chenga abangi na boli berwete bagwake chonga chiwale ole chonga lige nerire igo mwancho moriye abana barosi yabeire paka omunyama pako kumanya ngoyo munyama ke igo kwariga nikigima etomare kumanyanga omo kungo stengo bwitiko lya lero nganingo na kiye kituka kakamanya korosia ebintu ebiga igoto basoska to basakugenda tambe enero Ndizi TV obwansu obwomugusi nabo kutobwatya turasenchera yemitanda asense moja Facebook otne na Ndizi TV News Digital kogagari YouTube notoka na Ndizi TV News nabo igo ase mtandao website tonyere na www.ndizitv.net nabo igo namba nere kunyagonchoka na gabu ya screen ojide 079212 inamba nene kunyagonchoka na screen eyora nyale gutodikera SMS ya enyenge eniyo nyale gutubwatia eyemo yemo ndete mwe bono chibinsa cha bene atwerere no chinga omo kungustengo ito igaga sine miremo boli kabisa akorosi amagina ya kuboli akonya chonga onyarosi paka yabe shepu tengo mwe bagari yabendi nanya gotwerera ngere nigo nabo igatumanye igaiga nsemo kituri ebwirire baba wairire buya igansa utimogirango tabaka amarita o tote ingase amarita o kapmiri na ariai goro marsera morawoti nkano gai ono gikenga ni kwa bere ko kwa remirime na jagete 2007 nkararambu yali bagango nakogende konda ni muna bwatu omwana omoke daba nange umwana uyu nankonya kubacha nkonya konda naoni nanyore sabuni ikageranga bacha igo paka bono iyo no nkonya kuinyorere sabuni yakere lituko ono ngokora geti kubacha njire yendo shokale kubacha paka kwaro sibintu kabisa maridadi tuarenge na abana barenge konya kubacha bano bara abantu abanene bakanya kongoro kingo bangurira bangurira rindasi bano nkarraga mandasi aja nanche tingo takokaki tali tingo takoliboire na abana baganitie sabuni ninganetie omonyo ninganetie amaguta yoko iyeka ekagera nanche ngabugulio moro ngasoa kwegera nganyora na amanyire lituko litanga nikanyora na rosi limia na 50 nanche ngagoka na amanyire kubacha Karueli ngagendera paka bono iyo lakini serikali njana gatakonya kende ntena gatagendera konya kuirieri bono akire kwa bache tekikenga nina kwa manyete kumanya okamanya ko bache tebo ne gwate ina kiye munyama kiyo gwate ine ipo nga kige kekenga nina kwa ile to kumanya ko bache kamnenga bune ina araba ngurire ta na bare kwanda bare ta magena na bangurira kangurange mitienye birende bagenda kugenda bagura mandazi aito kunya gutakuna na warau bakanganya warane ngateka mitienye yere telie menge na nje tikana achaka ngo nabo guri omoro yo bakugori na nje ngegere koseni manya bituke linganyara na pimire binta misini ina pima misini nganyana bione 150 korweli ngamanya na chibesa nchi alengo nchire moina na nje ngabwatiraga baka bono iga wona ke ibuno ko Rusia magena ya igando chonga marabuse bije igana yuko nyarusi ango enda paka nyabigena kare tu ikire nyabigena ga iga baga kambaro ba bekire ba ko yaga uri bwabo ko bateri ngire besa go nyane mie umuntu mane ko ire utigo mugako onka utonya gutusumbuaga yenga tukoyira magena bana marua mukira iga baka baya bakora baisaneka bana mane kuruta gukoyira magega kurutera lende kwa beke pigiti kwareta wacha korosi ingi bono kyagera to oka cha sense me yakorosi amagina yo gochonga ngwagenda mugondo ngwagenda byasara binde byanyeni byayanga okatwara amagina
Wana ase nginje nabwate omwana omokera moderate mbwati nare kogenda rende ngende mugondo gosekonda nkaro bwate omwana omoke kwamubika nyomba ye gwanya karosie ebintu ebi kwira gokora ki mugarobe goiko mbana bakorwa esukuru bakobwatera kwagenda kubiona ekine kikiagera tena mugondo ntwabwate rende monene tubwate mugondo gaige twagachituka ekine kikiagera tenga sako kora kigachonga magenari okay ekera ukurigerie gase yo mete na basacha wate bakora bono mono abasacha egasi ne abasacha takora ekera ukurigerie egati ino na basacha ngakie competition yeri wana na batako beke competition kero mondo nyori chiaye chiria kuirwanira kwagurenge tagetere nanye ne yanga kwanyora kurwara nigo no bwata asimo kuire chiro gose emokurwanira bakase chiro mwarwanira kurori bwako paka mate chiro ara yandur kurwanira na bako nyorondo bitagete ugwa keresimia batabindetera ange binde bigocha kwamoirera okay na asenare iga kwanya kuire binte bigo byoni bune chire go norare no ne chianga go ko kwara kon yango ire uri serta baka na oneri bari barorora bari bakogora na baru baseni baira nyanya Uganda na nyengu chinaro asenare kwa rusitie go se egetabu go ko digereria ngo bachonge Ngoiko koloka no maito gochora na se gochora guka enchero gochonga kwaro sipake yega wataba nende hipo ogochonga iga egetabu nkero kwa ogosoma kwa manyene hipo nekorokana amana nabo kurigereria ebitabu gase kwarigereria orio bajire giko kwa igwe sample kwarigereria ororo kwarosie mubwana oyu una kwanyoe kwarigereria bono chonga bunandika na bogo chonga na bango gochonga kai na bango andandigirige na kabisa linene ndete bire mironsa iga sako gochonga pakambe igo tenga se na maisoka kwa roche na maisoka go korere miramo pako kamanya gochonga paka iga kai wanchumurige balo kweigwenga abangina bachire gete bachire mutu kabisa batete kora kebiegwa byawe keneke gwachokorosie munyamba buno tarinjira gosori nteto sio mio motimo komo kiga to kwirana tomanya amange igoro yemereme ya nandake mechando kiri bagwetera ase emereme yabo Omubogani Ofanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obokori ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahirigane y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukerage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kobwate omuyigonde bwensi omusangerekano osulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobo twerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiga nao tutarire rero ejo bwerorera ya onsi ayewiko munyene twakere simi usego tarira chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Nick. Yes. Sasa. Kwa sana. Ngombe yole kabisa. Biandika. Ndoche mere mumole gaiga mole chap gas. Gas twana. Ngona chenso gas. Karibu. Ngendelele gas. Korante byango ngikokora. Aiga bono ne kemerie cabbage tokobeka. Cabbage? Yeah. Cabbage type ki? Ekoro ku Glory F1. Glory F1. Ego tebanga the best hybrid to bwate. Yeah. Bono gaiga ngikokora ndoche ngai trainera korante byango mito kibyokora. Ngaiga bono ye tokonyeruka sowing kose okononko busura waito. Lakini technology togotumia nire ngake. Igoga ige togotumia chiturei. Togo tuta tuachibeka se chiturei. Chiaba tuamanya koneria bali migirichi abeire. Naro rega igangwante binga Erasmo beke enyeke eyemo
Tondo bongoro bona boke na kanya ka kwa no mwancho muligeria tiango nda boro kielinde dali bakora aka ntago kuana tende tingeli bo itubone expensive sana turabona kangana aka ntaga kikigima kale size yoboli Mie mwana ki mumanchu mudire aso wachora geta sene kyandizi TV ko bageta sene kyao emara ko banyabono toirine asentunda ya kabere tuteto manyanga ki abangina abakoro emenyama eyiga gocho gochapaka baikira korosi chindo kihiporo chibaro siri kabisa nabo igote tumanyanga makongoki andake bagwetera igo bantu basouska enero Ndizi TV nabo igonkunyiria nabo gotokwatia asense meri emitandao no tore buna Ndizi TV news digital Facebook ko kakari YouTube tanyana buna Ndizi TV news nabo igo ase omtandao website tanyana www.ndizitv.net tete bona atwerese ngaki process kitate ingo baba ngaki okorosi paka ngaki ogochaka paka goikira iga tete bona na inchomete nabo ganyore ngocha kugokonya ngaki ogochaka paka goikira iga bona atoko bogoririye na ngirige na riye magena yundo chene bwata atoko bogoririye ne riye karodrigi maiga twali aruri no moro chinsemo chionsi akara tu agolre goli arori tu amanya goli pima kabire nikibono kumanya igabona no egento gochikorosi na kiki igabona na bona ali arori na likora bona igane ento kungu chikorosi tu arori tu abe komonu tu amanya ko kumanga igato be kamato Wanchu morigera ndo chingana enchogu turase ne koro ai kanyabono role enchogu turase digena kwarosi go kabisa na jo kunyara go balance emirime yawo amone family na bango balance na rosi ebintu ebiyo bigoikera nanye nemia naenda na onirende na balance na gore ebintu bya nyumba kana na gorire weekend uditugorinde digo bwati na rosi yo na umwana ile school na rosi weekend mekera kwa goriro monye sabuni ya mafuta kwa manyaganyore chinde kwa bekera nanye ne weekend ma keisa nanye ne ribwe ya kwa umwana wa ile school ekere wacha ketemerime ina kiamate yawe era ya tebete go sina kiabanya kino nyoroba okwana kero kore abangina moko le gasiyege nkonguga abande mbali bari ko kanya barugi baba tiga kore gasiyo one gasiyo bochapo mongino yago kora ko yaga chikuware mba kwane ta mange bana njenka umbenga tange gasi ne gasi ko gichanyore sabuni yakera ritu kongisibiri omubere nje ntaiti ko manyango na no bochapo to ko yaga okay na bono ometo kwa unko toro kikwale ngena kibono yabeire bwana yaki aruro somoro kegenda somoyi bono gekira somoyi bona ocha ko si bono kogesie ni kabisa to kerasi kerati aruro somoro to kokemu kabisa gasi ndonge kigema okay na bono ase ense moye mirimo yego gokora nere yo gokora gose no bwate gasi ndoko cha kwarasi aruka kwara kora kwamya kwira na gokore yega nere yo ganga korante kemete kiagira timbwati mugondo ngorimo nere ntegemete na ngurusikire gento kiekera rituko nere gosa meli bakabana nere onko genda nanyora nke na iri kiombe twanya korumeri gora undia sabanyira bandi babwata ari tabaka bakonga na bachi ko bayo chijeisana na omwana ile school
kabisa gotoroseria nchoku bobono konye kubwatete kabisa konye nyorore kere kebwate bakamagoro tome tokorigeria gari asense mo yechiro konyore binteri gososeri sana nino moko byaka bakachirangi chiri abikoruga yabyagenda byaji byaseni kero byaseni byaelire bakara kibabya kamaguta gosibya kwerangi igobona yo ko bachongera kuruga njengo chonga na era libali bago akumusasa baenda baseni bakora abasati basata byato mugo chichinse chisi kolendi kwate banga serikali tiyanya ko baikange tiyanya to ikange twachete bungwa agato tokabero ori tukuligima karateya bangina bana boni nchemba keresimi nimbagurira ngombe mutiga amangana iyo kore gasie nkongu yabagaka korweri muna tuarweta arra ntuchi ko igusi ngana inde yonsi korwa somo kwa banoi bana naintu tukaranga gakie to konya kusarchinse chitu kwenda konya kumuriki totabu ati no nyene beso uralie no nyene musinje okay me chando kyo sema konki ali mo gwetera kere mo gokore emirimo yeno amakongo na bo gwetera amange na bora iyaka okoboko nyore ko ibutuire ekera na ndo kuchikoya magena yembure tuno okunyatigansa ari na ndo chorigiri tukoringa ochikonyoi amakongo ara amange to gwetera challenge chinyingi echirero mo bwate echirero ngo ira tore yoruseri twagale kwerenda twabona igotanya gutigara totebenga bona atigaire ya Ngomna kwa kora korosiga aherire. Ahiga bana na kora korosi mukine kwerende. Nebe papa kingende ngoni nyore wese nyikongere. Aba sai mbale bare siko kali mbose miki gose abasubati bakugana mbose miki ora abate. Ono na abasemiga sinegasi bajiche no nyene gasi yechigware nabo bakwenyorere mugati obwekera rituko anyore bagutumika. Kiagera no bere isiko na bora anyore bwachandekire gose kwa babeire bibago igoro gasi batabuga tibakora kibagokora. Ase amatukale mutu gosase myaka etanere mutu okugani kwa onkoroke. Okugani kwa nanyandi nanyora. Samarura ona harage. Marra nanje nare korora iganyandire gumenere boyato bwata koboko etokonye nguna ntu abangina yagere mejando to gwetera kare twachire libwagere mingi mechando ki mo metenere na kubori mechando ki mo gwetera ase libwageri engorere nene sana mungina ta konyara kogenda mali ase ngoro imachi gokoraki ajikorusia mageno pako muga koyo chipesa manya kuganda kuretera magena gocharabu omanya gokoraki omanya kunyoi na yo sombe kucha sepikipi okay mwanchu mulira imabo kwaro lire nchogu yabeire twikaranstege iga eroro siri enchogu atare no yechideke komi enchogu yabeire ena mirimo ijabangina kurense mo yatabaka asiba okora emirimo yeyo wachonga chuware na atenga anabago nchonga munandiga andando kabisa mbwenere igobono mwacho muri ko igure na egasi negasi to basa gochora egasi asikeringa kagicha kwebesa to basa gochora emirimo ingana yawo yo mweri bono ngana yana yo mweri njebana bana abasabere mo kwanda guchiga gumate bigumenere budende inyura bangina batabaka babwade michande mingi mwanchu murira ndete tora umerana negati yabangina bande bawachongana barabu ewale ndoche barabu bwate emejo kegima ndoche bakale gosia ni ebinto gabo bobesana bali gosori ndete tora umerana barabu erinde barato tebinga naki bato no na marieta abo ngaki batogete imbara bunchike bakora twarori agarenge gochonga abaigando chene meji barababwato ri abwato moro tiango baratweresera ngaki bagokora emirimo yabo tinchakera ko bokwane ogokori korugari batete ya marieta gocha bwango iga tutenekia korokwa nteja na gurugurutu nyabo owa kwana gurukumage ndi wacha gite gokora gasi yega tuchaga koranche no se myaka ya sabayo nya engasi ke gokora oko bacha igongo bachore gosendo chengo chongo bona gongo ngurande ko ngurole skeche yinto okay na yeto teineke na ye bono twachiro yo kabiri la dischero no guru omwe akakuru kwa tria no rutoi
tono kunguriki na tokonyire sana ege kakenga nina ikwabere gukungura imyaka 10 imyaka 10 okay imyaka mingi sana marieta baba wanje ana rangi nyonga kwa na kurukwangu mwiti imyaka irenga baba kwabere ku imyaka 8 keso chaka okay tena nasoko kwane ugokobe Isi yane nguru kuline kwambuka. Mwaka na kurukuri. Bona reigange ndete kungura. Naye nchiri yane nguru kubusima. Mwaka ndo na tindi. Naye wale mbate ko kungura ida. Nyore sabuni. Imyaka irenga kwabere kungura. Myaka 12. Okay. Nchiri yane jeki osebe. Mwaka ko kutima tigesule. Ngasa ine kungura iga. Linde nyore sabuni. Imyaka irenga kwangura. Myaka 5. Kuruo chaka. Kwa manyete mirime yega gose. Ina manyete? Omwalimu nara ali ongere. Nero mwalimu. Naro mwalimu. Okay. Wono ntete mongerese makonkyali mwabiri mogwetera se mirime yega. Nae baba turachagira so. Amakon bakonyora magena. Ikigara ntwa bangandiri kumanya koya magena. Yo kogenda kwabera ari kwanya kuzabirira ngande tarankuru engorere ntambe ko saino kwa mawuko. Yo ko ikobwebera lyaba bari barimi bakwere. Ndira gwe no chiranzi tolikereti. Nayo so imetoko nyara ku. Bana go diba go bakoreda kwara abakiri ntamba gwabire ntemba aliko rumi. Bamanya ko kwamata. Mwancho muliye kwegule kino kya kuchasa serikali ili bagane kinga serikali ebakonye ebarigire chinchira choko ina kinga babe kiramanye na ise inegega elinde banyale kogendera nemeremo eyega yabo yo wachonga egware asante kimo mwancho mule aigano ngwekeri omwere bo morobiro bo mokunguste ngweka ekinde twara oborigire byo biyemya ndeze TV nabo bwansu bumusi